Grand Max susah hidup. Nah, kita lakukan awal tes kompresi ya, langsung dijujuk kayak kompresi ini ya apa nomor 1 jalan personal di 0 nih. Mas 100 kurang adik 100 PSI menurut nol bocor kompresi 0 nomor 3 dulu nol baik nomor 4 lumayan 1 papat lumayan tapi di bawah standar sih. Nah, 2 3 loss kompresi. Satu-satunya jalan yo di turun mesin, kemungkinan di cleaner, di ring piston juga bisa. Oke yo, kita turunkan mesinnya. Teknik turun mesin Grand Max ini sebenarnya gampang ya kalau sudah biasa. Tinggal nyangkut baut kerja yang belakang. Baut balak depan kanan kiri sama transmisi. Ini sudah lepas ini baut. Nah, kita turunkan. panen ada gitu.
tanda. Kita pintu dah. Sudah balik. Jangan mah. Rasa boyok lah ya. Oh, wah terus ada mengo. Oh, ada kondisinya. Oh. Allah ya Rabbi lu setan. Lu. Weh. Lu. Hujat kabeh wis. Habis ya. Hmm? Cepet. Setane cedak kok tambah anu. Mantep iku. Wis ya, bae tutup kompresi sing tek. Setange bejat. Nyoba bae. Wis, Saya kan ndak sorokan jadi. ki wis. Oh iya penting ya. Wis, diramut, ana es tepak dirakit ya. Sekan permukaan ini ya dengan kayak ini. Mewah, hasil mantap.
Ya. Aku lang sakit. Masih sipot. Dua ako na talaga.
Kulit. Is
Kita akan coba starter. Jangan lupa. 1 2 Kipas radiator putar kemudian mati sebagai tanda perputaran suhu normal. Hasil istimewa. Terima kasih, semoga bisa bermanfaat. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipas muter mati, normal temperatur. Wis komplit kabeh. Kalau ada sinyalan, kursi pasang kabeh, meteran gak ono. Acaranya kita tinggal mulai sih, Bos.